Tobali fotu khögu ba wa'auri, wolaumö sowökhi. Öbali öfa'iki gamuatamö. Halo? Iya. Hah? Kenapa? Enggak, aku baru nyampe kosan ini. Apa? Aduh, capek banget tahu dari tadi jalan-jalan terus. Ini, ada kami ada balik ke rumah, berarti. Eh, kawan, mirip udah nih. Ami seda uru, masih dosa. Minta telepon baru. Iya. Enggak, tadi ada rumah. Aku, aku saya nalima. Aku ni kau. Apa yang kau buat? Ada liga dan penalti. Pastilah. Namanya teman ya pasti sisain lah. Apalagi kesukaan aku. Iya. Oke. Amin, nah. Oh. Ya udah deh, udah dulu ya. Soalnya aku mau makan dulu, nanti keburu habis lagi. Hah? Iya, iya, iya. Oke. Udah dulu ya. Bye. Si. Ini. Iso gögu ae bale. No mege ha khömi no miri gögu. Mila sama masih dosa. Ah, ya, ya, sorry, ya, ya, mege. Hanya. Di, fefu, fefu. Ya, udah sama lagi. Sorry, bro. Hanya, hanya. Gak berkat, oh ya, gak berkat lagi. Hah? Gak berkat sama Ganiko, 15 Ganiko. Ganiko. Mihuri gögöda i zomasi ita. Ah. Mihuri gögöda i. Eka, eka, ayo, kau pindah lagi. Woi, bisa masyarakat. Ah, lupa. Lupa, masih kau. Lau, mi basai.